Ilaq ad truḥeḍ. Ur tezmireḍ ad tṣebreḍ amar ad teldi tewwurt ɣef zzher-ik. Mi d-ldiɣ tawwurt, ad medlent snat. Ma qqimeɣ daki, ad tsekk tɣersi di tfawet. Ansi-tt tura tagi tebɣiḍ akka? Anta? Tafsut? Ala, mačči tagi tebɣiḍ akka. Tagi tessneḍ akka di l'internet. Evelyne. Evelyne, laṣel-is Lispan. Yuɣ-itt yiwen d aṛumi. Yuɣal yebra-yas. D tameṭṭut d tameqqrant. Tesɛa snat yessi-s. Ɣacu ɣer baba-sent kan i ttilint. Iniɣ telha meqqar. Teččur d sser. Teččur d leḥdaqa. Ula d ak-d-rniɣ. D taṛumit akken k-qqaren. I wat wexxam, tǧerreḍ ad qeblen tameṭṭut-agi? Temmeslayeḍ-as meqqar i baba-k? Amek i tebɣiḍ ad s-meslayeɣ i baba ɣef Evelyne? Iwala ɣer ixef n lxiḍ. Iles n baba yezga yeqqen lḥenni. Ur d-ineṭṭeq ara ḥama yemɣi-d gernuc ddaw yinyen. Acu mi ara d-yenṭeq, imeslayen-is d tirṣaṣin, d iwezlanen meɛna ttqraḥen. Tikwal ad ɣ-d-yini awal deg uxxam, ad neqqim ɛeggal i nettxemmim acu yebɣa ad t-id-yini. Ugadeɣ ad teḍru yid-k, am win akken itebɛen acrur d tsekkurt armi s-teɛreq tikli n tyaziḍt. Qqaren, a bu snat yiwet ad ak-truḥ. Ameɛna kečč ma tkemmleḍ akka, ad ak-ruḥent i snat. Rriɣ iman-iw di tecbiḍt. Wa ad as-ssutreɣ idrimen, wa ad as-ssutreɣ axxam. Semmeḥ-iyi kan mi k-d-ssutreɣ axxam-ik a Ɛmer. Ahat mačči d lḥeqq fell-ak acu xedmeɣ. Lameɛna akka i ilaq ad xedmeɣ. Ur tett ara seg uksum-ik. Tḍemɛeḍ deg-i lxir, tufiḍ-t. U nekkini fehmeɣ-k-in. Tsetḥaḍ ad d-tawiḍ taṛumit ar taddart, ulac uɣilif ma fkiɣ-ak axxam ad tzedɣeḍ ssmana neɣ snat. Mačči d leḥya i setḥaɣ ad d-awiɣ tameṭṭut ar taddart. Après tout, d tameṭṭut-iw. Meɛna urɛad tt-uɣeɣ. Yezmer lḥal asmi ara twali lḥala deg waydeg lliɣ, ad terwel. Tamuɣli ar deffir ulac. Rnu-yas baba-k. Ma ur yexdim acemma, ad k-id-yettmuqul seddaw tiṭ. Lṭugu ay daɣen s-tinin mariage ad truḥ. Ur cikkeɣ ara ad teqqim. Ur k-id-testeqsay ara dɣa ɣef imawlan-ik? Imawlan-iw ma bɣan ẓran i d-awiɣ akk ass ar daki. Neɣ ulac uɣilif. Neɣ as-iniɣ i taddart i llan daya. Yemma-k yezmer ḥal ad teqbel ad teddu. Ma d baba-k, ur cikkeɣ ara. Ab, ab, ab. Ḥusseɣ ara akk ubrid. Tamecwart-nni iwweḍ-d. Atan ihi niweḍ-d. Dagi i yella uxxam-iw. Ekcem, atan ihi uxxam. A ziɣ yelha. Ɛṭik ṣṣaḥa a Ɛmer. Tebniḍ axxam acek-it. Yerna ɣef yiri n lebḥer. Ahat ɣlay. Ay, kečč ma twaliḍ axxam-nni, kcem. Ata, agi d taxxamt, ata. Agi d taxxamt nniḍen. Tagi, la salle d'eau. Tagi, d takuzint. Ma d wagi, d aṣalun. Ɛṭik ṣṣaḥa, lxir-ik d ameqqran. Ur tettut ara ad d-tawim acu ara teččem, ah? U tɛerḍeḍ ad testenyiḍ lmaryaj yid-s ussan-agi. Aha kan, wagi d ccɣel-iw. Ncallah am ass-a truḥeḍ ɣer Fransa, ad tesɛeddiḍ kra n wussan ar ɣur-neɣ ula d kečč. Ad k-iṭṭef Rebbi a ccix d amuḍin, akken i qqaren. Acḥal ssaɛa, acḥal? Ad tili tura d 11. Ihi mazal lḥal. Mačči tura ad d-tas l'avion. Rnu-yas snat swayeɛ-nni ɣer tgigi-nni, d uɛeṭṭel-nni ad teɛṭel am lɛadda, akked wayen ara tmenṭer di la douane. Amek i ad twaliḍ tameṭṭut-agi n mmi? Ad ruḥeɣ, ih, ur ttruḥuɣ ara. Ini-d yiwwas umi nruḥ-d ad ruḥeɣ. Amek ur m-d-ini anisi Amal ad dduɣ? Bɣiɣ ad tt-waliɣ. Ur yi-d-ini ad ddu Amal, kemmini qqim deg uxxam. Yenna-d ad d-iddu baba ma yebɣa, d baba-s i t-yerḥan. Ad as-istenyi lmaryaj, nekkni ur ɣ-iḥwaǧ ara. Amek akka ur ken-iḥwaǧ ara? Iḥwaǧ-iken. S wacu akka ara yesɛeddi ussan-agi yeqqim yid-s? Neɣ ur tetten ur tessaɛ? Ihi ad terwel s taksi-nni, ad terwu yak anaf. Ad terwel ayen uqerru-m. Ihi ad teǧǧ, ssur ad teǧǧ. Atan uḥewwes-nni ɣer Fransa iruḥ. Ad ten-iɛiwen akk, ilaq ula d Ḥamid ad t-iɛiwen. Ḥamid yenna-d zemreɣ ad t-ɛawneɣ, lameɛna mi ur tettɛeṭṭil ara dagi. Aha tura ad ten-iɛiwen akk, Ḥamid cwiṭ, nekk cwiṭ, tiyessetmatin-is atan fkant-d cwiṭ, ad ten-iɛiwen akk. Amek ula d kemmini ad d-tefkeḍ cwiṭ? Azgem-d kan. D leqrar ǧǧiɣ-t akka i wasmi ara nekmel ad nɣer fell-as. Umeɛna wagi mačči d lekmal. Ad iḥṣel mmi d tasa ad ǧǧeɣ gar iberdan. Ini-as win ur njerreb tasa, ad insa anida nensa. Aha tura asmi ara tesɛuḍ mmi-m s teɣzi n leɛmer-is, ad nwali ma teǧǧeḍ. Aha tura, ad d-nefk akk cwiṭ cwiṭ. Lameɛna i baba-s, yella wacu m-d-yenna? Ula netta ad d-ifk ayen umi yezmer. Amek ihi? Ur ittwali ara tameṭṭut-agi ɛyiɣ mmi-s? Ur d-ittak ara ṛṛay-is? Ina tessneḍ amɣar, ay qqar tameṭṭut ilhan ad taɣ argaz ilhan, tameṭṭut n diri ad taɣ argaz n diri. Nniɣ-am, argaz ilhan ad yaɣ tameṭṭut ilhan, argaz n diri ad yaɣ tameṭṭut n diri. Mayes, t'as vu les photos que je t'ai faites ? Elles sont dans mon portable. Elles sont magnifiques. Regarde. Icebba-yi Ṛebbi taweṣṣaft yesɛa upurṭabl-nni-ines, ur teḥbis ara akk seg uṭerḍeq. Urɛad i tsellem fell-i mi yi-d-texdem la photo, dinna kan di l'aéroport. Akken kan tsellem fell-i, walaɣ udem-is ibeddel, truḥ teḍsa-nni yeččuren udem-is. Ur terǧi ara akken ad sellmeɣ fell-as di l'aéroport. Ilaq-iyi ad awḍeɣ s axxam i wakken ad sfehmeɣ ciṭ si leɛwayed-nneɣ. Tu sais, Mayes, j'ai pas beaucoup aimé ta façon dont tu m'as accueillie à l'aéroport. On dirait que tu n'es pas content de mon arrivée. Non, ce n'est pas ça, Evelyne, je te jure. Tu sais, si tu ne veux pas de moi, je suis prête à prendre le premier vol vers Orly. Je t'en prie, Evelyne, essaye de comprendre. Nous sommes dans un pays où les gens ont leur propre tradition. Je ne peux pas t'embrasser devant tout le monde, comme tu le penses. Mais tu sais que je t'aime. Ah, au lieu de choquer les autres, tu préfères me choquer moi. Bon, ça va aller. Mais il faut pas m'en vouloir aussi. On tourne la page. Ulac ayen nɛedda ara deg uqerru. Yadra Evelyne ad teqqim yid-i? Yadra ad tesɛeddi aggur syin ad truḥ? Ma truḥ, amek ara qableɣ baba, yemma, atmaten-iw, arrac n taddart-iw? Qebleɣ ad xedmeɣ kullec, ayen i yi-d-fkan ad t-xedmeɣ. Awi-d kan ad ffɣeɣ si lmeḥna-agi deg waydi nella. Ula d yessi-s ad tt-ḥesbeɣ amzun d yessi. U daɣen ad ssigreɣ i wakken ad ceggɛeɣ lmundat s axxam, ad sferḥeɣ yemma. Ass-n di ara yeṭṭef baba lmundat tamezwarut, ẓriɣ ad d-ɣlin wallen-is. Au fait, Mayes, où sont tes parents ? Elles sont au village. Pour l'instant, je veux être seul avec toi. Mais elles vont venir te voir. Excuse-moi, Mayes, je vais me mettre en short. Lemmer ad tt-twali yemma telsa lcurt, ad twet agejdur. Wamma baba, ahat si ṭṭaq ara d-iffeɣ. Awah, d tiqendyar-nni kan i txaḍ yelli-s xalti ara yi-iselken. Cwi kan xemmeɣ ɣur-sent, iwiɣ-tent-id. Evelyne! Evelyne! Oui, tu m'as appelé ? Au fait, je t'ai ramené les robes kabyle dont je t'avais parlé. Elles sont dans mon sac. Ah bon ? Je vais les mettre alors. Ilaq deg ussan-agi imezwura ara nestenyi lmaryaj. Ad s-fkeɣ i Poisson Mayen. Ad nruḥ ad nḥewwes ad d-nerr nnefs. Syin ad nruḥ ad nestenyi lmaryaj. Regarde, elle te plaît ? Tu es belle. Tu es très belle. Tu es magnifique. Alors, tu veux que j'essaye une autre ? Ansuf yes-wen, acu ara wen-d-nawi? Qu'est-ce que vous prenez, madame ? Pour moi, une entrecôte champignon avec des frites bien saucées, s'il vous plaît. Awi-d kan les frites. I tissit, acu ara teswem? Qu'est-ce que vous prenez comme boisson ? Pour moi, un verre de vin, s'il vous plaît. Aman. Yak llan waman? Llan. Agaya, twalaḍ d acu ka twaliḍ? Walaɣ, ǧǧiɣ dreɣleɣ. Ɣef wagi tout de suite ad s-iniɣ i Tefsut. Xmi-yi-t-id di lkadr. Allô? Axir a Karima. Tafsut, ça va? Labas, lḥemdullah. Aql-i rrif n lebḥer. Teẓriḍ d anwa i walaɣ dagi? D Mayes. Ruḥeɣ-d ad feṭreɣ nekk akked Gaya, ufiɣ-t-id ula d netta dagi i ifeṭṭer. Ah! Weḥd-s i yella neɣ tella trumit-nni? Ih, tella. Akken i qqimen. Acu kan, ur tt-id-iwala ara. Ma ifat yeqqim yid-s, ur yettwali yiwen. Ini-yi-d kan, ferḥen, ur t-yuɣ wara, yeḍsa wudem-is. Ur t-yuɣ wara. Ma yella kra tebɣiḍ ad as-t-iniɣ, ad ruḥeɣ ɣur-s ad s-t-iniɣ s teqbaylit. Yak taṛumit-nni ur tfehhem ara. Ala, ur s-qqar acemma. Ur bɣiɣ ara ad iruḥ lferḥ seg wudem-is. I lmakla yečča akken ilha? Deg wanect-nni i d-tufiḍ wehmeɣ. Nettat teddemandi steak akked lwiski neɣ d acu-t wadi. Netta idemandi les frites akked waman. Ur yesɛi ara iṣurdiyen meskin. Ttxil-m a Karima, ttxil-m. Xelleṣ-asen ayen akka ččan, mi d-iwweḍ ad am-ten-ɣermeɣ. Dɣa kemmini tqerseḍ akk. Ih, akka, arumi. Et tu manges pas trop, Mayes. Avec toi, je peux vivre d'amour et d'eau fraîche. Bonjour madame. Azul a Gaya. Evelyne, c'est un ami. Qqim Qqim a Gaya, qqim. Ala, ala, tura. Ihi, tufiḍ iman-ik akked Evelyne? Bien sûr, je suis content d'être avec Evelyne. Yeɛǧeb-iyi lḥal aṭas. Wi tuxxam, ça va? Lemmer ad k-iniɣ ula d baba d yemma mačči akken i nwiɣ i llan. Yessetma-inu fkant-iyi idrimen. Ferḥen akk s tmeṭṭut-iw. Ula d baba yeḥḍer mi stenyaɣ lmaryaj yid-s. Ssmana tamezwarut ur ǧǧiɣ amkan. Iɛekkuren, Tala n Yilef, Tigejda, Tigzirt. Ass-agi aql-aɣ da. Ihi, bon amusement. Au revoir, madame. Lmakla-nwen txelleṣ, ya. Anwa akka tt-ixellṣen? Acuɣer ara tt-txellṣeḍ? Ur steqsay ara, Mayas. Ad k-rnuɣ kan yiwen usteqsi dayen. Ruḥ, steqsi. Melmi akka txeḍbeḍ tura Karima? Aql-aken-id am iḍudan ufus. Melmi? Ttuɣ ara, ttuɣ ara. Ad traǧuɣ kan teɣli tegnit. Akka. Lḥu ad nruḥ a Karima. Alors, à quoi tu penses, Evelyne ? Vous avez de très beaux paysages. Tu n'as encore rien vu, Eve. Et qu'allons-nous voir la semaine prochaine ? La semaine prochaine ? Ah oui, la semaine prochaine, nous irons à Béjaïa. Chouette ! C'est une très belle ville, n'est-ce pas ? Elle sera plus belle en ta présence, Eve. Merci, Mayes. T'es un ange. Dayen a Karima, ilaq ad nruḥ. Ur bɣiɣ ara ad nɛeṭṭel dagi. Tura i d-newweḍ a Gaya. Neɣ teɛyiḍ deg-i? Dayen, ur yi-yeɛǧib ara umkan-agi. Acu i t-yuɣen umkan-agi? Acki-t. Ur d-nniɣ ara diri-t, nniɣ-d kan ur yi-yeɛǧib ara. Amkan-agi yelha, lameɛna ur d ak-d-yeɛǧib ara. Ini-d kan d nekk ur k-neɛǧib ara, dɣa dayen. Tedrewceḍ neɣ ad tedrewceḍ? D acu-tt temseɛreqt-agi-inek ihi? Kemm telhiḍ, amkan yelha. Ameɛna ṣṣeḥ kan, ur bɣiɣ ara ad iliɣ nekk yid-m deg umkan am wagi. Yestewḥac. Ini-d akka, ma tebɣiḍ ad iliɣ yid-k deg uxxam-ik, ẓer d acu ilaq ad txedmeḍ. Ulamek. Amek ulamek? Yella wamek. D acu i k-yeṭṭfen? Ayo, d acu i k-yeṭṭfen? D acu d-tenniḍ? Ha? Ah, d acu i yi-yeṭṭfen? Lḥu ad nruḥ, lḥu. Alors, le voyage s'est bien passé ? Oui, oui, c'est très bien passé. Tu as été bien reçu par ma famille à l'aéroport ? Ah oui, très bien reçu. Et mes filles, elles étaient là ? Tes filles sont adorables. Bdiɣ imeslayen-iw s ikiddiben. Iwḍeɣ-d ar Lpari lewhi n ttnaṣfa deg yiḍ. Anebdu d anebdu, lameɛna semmeḍ lḥal. Ur ẓriɣ ara ma d asemmiḍ s tidet, neɣ d acebbi kan i d-icebba Rebbi. Tasmuḍi-nni s ways i yi-d-mmugren, teɣleb tasmuḍi-nni n berra. U nekk, ttecmumuḥeɣ deg udmawen-nsen, sennig n wul-iw. D nekk s timmad-iw i d-yuniḍen ṭunubil i d-iwwin. Wamma nutni, walan-iyi-d kan rewlen, amzun helkeɣ ajeǧǧiḍ. Acḥal tikkal mɣeɣ-as apurṭabl ad ssawleɣ i Evelyne, ad uɣaleɣ ad t-rreɣ. Uggadeɣ ad s-yini waki ur yessin acemma. Tu veux que je te prépare à manger ? Non, merci, j'ai plus faim. Je suis fatigué à cause de voyage. Je n'ai pas d'appétit pour manger. Et puis, l'essentiel est que je serai avec toi. Avec toi, Evelyne, ma femme. U daɣen, aql-i di tlemmast n Paris. Neɣ ad k-iniɣ, lḥu nesdukkel ar restaurant, ar din agi lḥu. Ala a yelli, ur zmireɣ ara ad dduɣ. Ur zmireɣ ara. Ayɣer? Ad tedduḍ akked-i, ad teččeḍ lqewt iḥman k-ikkes akk usemmiḍ-nni. Ala, acu teqqarem kan a Ḥlaǧa, ur zmireɣ ara ad dduɣ a yelli. Nniɣ-ak yya-d ad tedduḍ akked-i ar restaurant, kker. Ur zmireɣ ara, d iḍarren-iw, ur zmireɣ ara a yelli, ur zmireɣ ara. Kker. Ɛiwen-iyi-d ad k-id-ssekreɣ. Aha, ah. A taqcict, a taqcict, ini-yi-n, kemmini tettuḍ urgaz-nni? Ala, xaṭi, bɣiɣ kan ad t-id-ssekreɣ. Ɛiwen-iyi ad t-id-ssekreɣ. Ci teqqarem a Ḥlaǧa a yelli, fiḥel ma kkreɣ, ur zmireɣ ara. Ɛeslama-nwen. Yid-m i d-yedda wagi, mademoiselle? Ah, yid-i i d-yedda. Semmeḥ-iyi, ur d-serbiɣ ara. Ilaq ad as-tiniḍ ad yeffeɣ. Ayen? Ayen ara yeffeɣ? Amek ur twalaḍ belli ad iḍɛef akk ikelyanen? Ur t-id-wwiɣ ara deg armi ẓriɣ ad xellṣeɣ. Cfiɣ fell-am a mademoiselle, ẓriɣ dagi tetteḍ kul ass. Lameɛna ass-agi semmeḥ-iyi kan. Kemm ad teqqimeḍ qqim, ma d netta ad yeffeɣ. Yerna acḥal d akken i s-ɛeggneɣ ur d-ikeččem ara ar da. Ɣef tewwurt i tettarra. Lameɛna, sefhem-iyi-d d acu i k-yexdem. Ayɣer i tettarra dagi? Ayɣer ara tɣerqeḍ? Iḍɛef akk ikelyanen. Ur twalaḍ ara liḥala ideg yella? Ad txellṣeḍ imekli i wa, ad aɣ-ruḥen ikelyanen n waya. Semmeḥ-iyi kan. Ula d nekk ad awen-ruḥeɣ. Ad isahel Rebbi. Wagi c'est un restaurant de luxe. Tɛedda i 100 lɛibad i itetten dagi yal ass. Atan qrib ad yemmet si laẓ. Ur tugadem ara Rebbi? Nekk d axeddam, i yettagem umɛellem-iw. Mi ara yi-d-yaf dagi, yebbehdel. Ulac aɣilif a yelli. Ulac aɣilif. Err-iyi kan s amkan-is i yi-d-iwin. Semmeḥ-iyi kan a monsieur, waqil tewwiḍ-as i wagi ad yečč dagi. Déjà, aṭas n lweqt i ḍeggreɣ teqcict-agi. I wakken ad as-sfehmeɣ belli wagi c'est un restaurant de luxe. Wagi ur yettett ara dagi. La wacu yesɛa akk ikelyanen. Sliɣ i d-teqqareḍ 100 n clients ass-n dagi. A tɛedda, tɛedda i 100. Ilaq ad teẓreḍ, 75 si les clients si lluzin-iw i d-ttruḥun. D nekkini i ten-yettceggiɛen. Tura s-tanfeḍ i wagi ad yefṭer dagi, neɣ ad sen-beddleɣ restaurant. Acu ara k-d-awiɣ? Awi-yaneɣ-d lḥaǧa yeḥman. Isem-im akken tura taqcict? Isem-iw Karima. A Karima, tettbineḍ taqcict n lɛali, yelha wacu txeddmeḍ akka. Ad am-d-fkeɣ la carte visite. Xeddmeɣ la confection de robes kabyles. Siwel-iyi-d à l'avance ma tebɣiḍ ad nemlil. Ṣaḥit, meɛna amek tebɣiḍ ad nemlil? Ad am-iniɣ kan ṣṣeḥ, sɛiɣ gma akka annect-im. Acek-it. Yettnadi taqcict ḥninen, yesɛan wul akka am wul-im. Kemm i iwali, netta ad iwali. Ur cukkeɣ ara, ur cukkeɣ ara. Lameɛna nɛeddi. Bonjour, je cherche un boulot. J'ai un diplôme en informatique. D'accord. Merci. Alors, par contre, c'est pas un diplôme français, donc nous, on va pas pouvoir vous prendre. Il va falloir faire quelques cours supplémentaires pour valider le diplôme que vous avez eu en Algérie. D'accord ? Une fois que vous avez eu les cours supplémentaires, vous revenez nous voir et dans ce cas-là, on pourra éventuellement voir pour une embauche. D'accord ? Voilà. Merci, bonne journée. Bonne journée. Merci, c'est gentil. Au revoir. Merci.